de Jurassic World, el juego. Bueno, esto de aquí que ven son los poderes. Mira, pues hacemos con Charizard. Ay, no, con Charmander. Y sí, así. Y además puedes poner esto de aquí que es el modo automático. Y van atacando solo, van atacando. Dale para nada, mira. Vaya, ve. Además, les sugiero que no sea automático. Utilicen el automático cuando no pueden hacer algo, pero después lo hacen. Y ese de ahí es el jefe de este mapa. No el del total, porque el del total hace más daño que el de aquí, ya que es el inicio. Paso a pasito, paso a pasito. No pude hacer videos porque estuve ocupado. Estos de aquí son los potenciadores que le dan ataque y vida al Pokémon. Son las frutas para conseguir diferentes Pokémon. Haciendo una sopa que los Pokémon les atrae. Estos de aquí son las misiones que les hace todo el rato. La de aquí es tu guarida. Lo de que ven aquí es el horno. Y estos son tus Pokémon. Y aquí serán todos los mundos. Cada vez subirá y subirá hasta que lleguemos contra Mewtwo. Fue la explicación de Pokémon Quest. Espero que les haya gustado este video y nos vemos el día martes. Chao, chao. Bye, bye.